Assalamualaikum ading-ading barataan. Kayapa habarnya? Mudahan sehat wan selalu dalam lindungan Allah lah. Amin. Hari ini, ulun membawa bubuhan pian basasar sungai ke ikon banua kita, Pasar Terapung. Sambil malihat urang bajualan bajukung, kita handak belajar bab ekonomi, khususnya soal permintaan wan penawaran. Ayo kita mulai. Nah, lihati acil ngini. Sidin handak manukar limau. Dalam ekonomi, keinginan manukar barang yang dibarengi lawan kemampuan membayar ngitu ngarannya permintaan atau demand. Mun harga limau ngini larang atau naik, biasanya urang jadi saikit manukarnya. Tapi mun lagi murah atau turun, wah, rami banar urang mamborong. Ngini ngarannya hubungan negatif antara harga lawan jumlah barang. Coba buhan pian lihati, kanapa lah satu jukung jualan rami banar diserbu urang, tapi nang lain saikit? Nah, selain harga, ada faktor lain nang mamengaruhi permintaan. Pertama, pendapatan kita. Mun kita hanyar gajian atau bisi duit labih, daya beli kita makin kuat. Jadi, kita kawa manukar barang labih banyak. Kedua, harga barang pengganti. Misalnya, harga nangka lagi larang banar, urang ampih manukar nangka, tarus baugah manukar tiwadak nang tarasa murah. Permintaan nangka jadi turun karena ada penggantinya. Ketiga, adanya kebutuhan mendesak. Contohnya, mun parak hari raya, keperluan gasan manukar beras wan daging pasti naik banar karena sudah jadi keperluan utama. Terakhir, banyaknya jumlah urang. Makin banyak turis nang datang ka Pasar Terapung, makin ganal jua jumlah permintaan barang di pasar. Nah, coba pian tebak, mun kaina ada berita harga gula handak naik banar minggu depan, kira-kira urang di pasar hari ini makin banyak manukar gula atau kada? Sabaliknya, lihati acil ngini, sidin membawa pisang hasil kabun saurang. Jumlah barang nang ditawarkan acil di pasar ngini ngarannya penawaran atau supply. Hukumnya beda lawan permintaan tadi. Mun harga pisang lagi larang banar, acil-acil di sini makin semangat handak manjual banyak supaya untung. Jadi, mun harga naik, penawaran umpat naik jua. Ngini bukti kita ikhtiar duniawi mancari rejeki Allah. Tapi ingatlah, mun harga bensin jukung naik atau pupuk buah larang, penawaran acil bisa bakurang karena biayanya taganal. Lalu bisa jua karena teknologi. Mun petani kita sudah pakai mesin nang canggih gasan memetik buah, prosesnya jadi cepat wan murah, penawaran pun bisa meningkat karena efisiensi tadi. Ada jua karena peristiwa alam. Ingatlah, kita di sungai sangat bergantung lawan alam. Mun ada banjir atau musim kemarau panjang nang marusak kabun, penawaran buah pasti bakurang karena barangnya kadada. Terakhir, karena pajak wan subsidi. Mun pemerintah mambari bantuan atau subsidi gasan bahan bakar jukung, biaya jadi murah, wan padagang makin semangat manjual barangnya. Kira-kira mun manurut pian, teknologi apa nang paling membantu acil-acil di Pasar Terapung supaya kawa manjual barang labih banyak selain jukung? Apa pakai HP gasan promosi jua? Kalau ada nang tawar-manawar, pas kaduanya akur di satu harga, misalnya Rp27.000 sakilo, ngitulah nang dingarani harga pasar atau harga keseimbangan. Kalau kita handak malihat dari sisi agama, harga ngini adalah cerminan keadilan Allah atau sunatullah. Antara penjual wan pembeli harus ada rasa rela sama rela, kadada nang mambunguli atau tadlis, atau mambari harga nang zalim. Ading-ading barataan, barbagai faktor tadi, baik itu pendapatan kita maupun biaya produksi padagang, semuanya saling mancari satu titik, yaitu harga keseimbangan. Dalam Islam, perubahan harga karena faktor alam atau ekonomi itu wajar, selama kita tetap jujur, adil, wan taduli. Jangan sampai karena tahu barang lagi langka, kita malah manimbun atau memanipulasi harga demi untung saurang. Mari kita beaktivitas ekonomi dengan cara nang baik, nang sesuai lawan apa nang sudah diajarkan Nabi wan dijelaskan oleh guru-guru kita. Akhirnya, sampai sini dulu kisah kita di Pasar Terapung. Ulun undur diri, wassalamualaikum, minta rela pun.